Go míle maith Gaeilge Weekly on Sachtan Show. A very quick one before we get going. If you've been learning Irish for a while, but you still feel stuck or frustrated when it comes to speaking, that is exactly what we fix on the Learn Irish Online membership. As an LIO member, you get the structure and help you need to finally start speaking with real confidence from day one. Because unlike other schools or apps, we teach you what you actually need to know for everyday use of the language. You can sign up for a free trial today. I guarantee within a week you'll feel clearer in speaking the language and how you can continue your progress moving forward. If not, you can cancel. You've lost nothing. But guess what? In 2025, over 90% of learners just like you who signed up stuck with us after their free trial because it made a serious difference in their ability to speak as Gaeilge, and the majority of them are still with us to this day. You can join now at patreon.com/learnirishonline or simply search for us on the Patreon app. Gaeilge ón Ghearmáin, Gaeilge ón Ghearmáin, Gaeilge ón Ghearmáin. Sin é astrachan na focail cháiliúla a chlosú tríd an réichlíntia ré an dara chogu damhanda. Bhís dig teacht ón lad a bhí ina chónaí sa Ghearmáin ach a rugu san stáitíntia, agus níos tábhattaí dúine inne agus an scéal a bhés muid ag leabhart a dás a níos i gcunaí na Gaillimhe agus a drastal an scóil céanna mar mé héan. Inne episode Céad Carchocht de Gaeilge Weekly, baim dig leabhart faoi William Joyce, nó mar ghlíú níos minic Lord Haw Haw. Seans go mbeidh aithne agamhse William Joyce, nó beidir gohfuil aithne agamhse píosa beag den scéal, ach inniu baim dig nó deep dive saol umláin William Joyce agus saol dochreidse a bhí aige agus chuidhváidse cat aige I gcunaí na Gaillimhe. Cén chuí a rugu I Mrocklin in Nua-Airach I 1996 agus cén chuí a fuair sé bás agus bhí sé mar cheann de na daoine dearnacha chun an death penalty áil láithí treason réachtaonta sa bhliain 1946. Well, tá an áirt faoi sin agus roimh a thosnaim I gcónaí na heagraní seo ina bhfuil méid leabhart faoin stair agus scéaltaí agus charachtarí difriúla ó stair na hÉireann ó stair an saol generalta caith mé rá ní stairí profisiúnta méid tá gach iireacht déint am chun déanú cínsa, ghfuil gach sonra, ghfuil gach dáta agus ghfuil gach píosa ólas an so céad fan géad ceart. Nuair nach bhfuil mé cínsa dearm is ráf le é seo is rumor agus ní féidir na bheith cínsa faoi ach man tá aon rud beagnaí mí cheart nó man tá aon rud beidir aon sonra tábhaach in as na bham tá brónar mar sin tá gach iireacht déint am chun sína cínsa ghfuil sé seo ceart. So, is gwyl an disclaimer sin chreithnia, is féidir am tús a chur le scéal William Joyce agus scéal Lord Haw Haw. Rugu I Mrocklin I Nua-Airach I 1996. Now, bhí tuismothirí éarnacha aige nó sais éarnacha aonos mar ní gná éarnig a bhí ann. An tathair a bhí aige athair William Joyce ba Cathalachach é ach bhí sé ansafriúil a gcompráid le Cathlaigh eile as éireann. Agus sin margheall gur roithí sesin gur éire a bhád níos fearr mar chuid sin réachtaonta. Go bunasach ba unionist é. Agus bhí sé géirí go bhainfí éire mar chuid sin réachtaonta agus loyal to the crown dílas chuig an chrón. An máthair ba sasanach I héana ach bhí clán éarnach eici agus ba frudastúnach é. So beidir mar sin daibrí an couple sin agus an lánún sin Catholic agus protestúnach rud ag an ar an nói nach ró chotínta ag an am ach bhí na tíormaí nó tíormaí politúla a bhí acu bhí siad an cosúil le chéile. Agus bhí trunca mhór ag seo William Joyce. Go háirithe tar éis cúpla bliain nar bhog siad bhog an chlánomlan go héireann. Bhí siad gunna bhó ar fad tamil agus an sin thuí siad anús go chathair na Gaillimhe. Bóthar na trá nó saltil I méle seans gohfuil aithne go lán daoine ar saltil margheall ar an bell Gaeilge agus sin an áit bhfuil stád na Gaillimhe Pierce Stadium. In fact, bhí siad ag fannacht agus bhí siad ina gcónaí in áit I móthna trá dar bhanam Rock Barton.
agus is cuimhin lumsa is ó agus mission níos ógia nuair bhí muid ag dul chuig na cluichí inar á gaillimh ag imirt beidir gaillimh na mó nó gaillimh na chun na lítrama, chuí mud agus dagmud an chóir ar Rock Barton Road an áit cinnt i Rock Barton mar bhí sé mar an áit is éis go an parking áil agus an sin bhí muid an siúil beidir 15 nó 20 nóméid chuig stáit. Agus sin an áit inar a William Joyce agus a hismóirí ina gcónaí thart ar an líon 9 is a jet 9 is a 1. Agus William ag fásfa níos i gcartha na gaillimhe hí a lán simige sa folaíocht agus in 9 is a 15 thosaí sé ag cláiste ag náds nó the Jeds mar go líú ar go minic in láillimh. Sin meánscoil agus sin mo bheánscoil hain. Bhí mise an sin ar an campus céine ar an scoil céine ó 2012 go 2018 agus bhí mise dúirch sa corridors céine agus sna seomraí céine inará William Joyce thart ar 100 bliain roimhe sin. Agus sesin ag fásfuil níos agus ag freastal ar choláiste ag náid nó the Jazz, bhí tuirmí politiúla andirfriúil aige gomráid leis na lads eile. Caithú cuimhna bhí seo thart ar éiríach na cásca agus an sin cogan na saoirse bhí ann in éireann idir éire agus na Breatanig agus bhí push nó iireacht an mhór ó na hÉireannig agus ó muintir na hÉireann chun an saoirse agus chun an nabhsplachas a bhaint amach. Agus bhí an chuid is mód a roioine faoi seo go háirithe tar éis éiríach na cásca bhí siad dearfach faoi seo. Bhí siad géirí éire nua, bhí siad géirí nabhsplachas, bhí siad géirí arm na bhreatanna chathú amach. Ach níor bhí William Joyce go suala sin ar chura. Sa chéad chúpla bliain in rá sé ar chláiste ag nád, bhí sé gláirt go minic leis an lads eile a rá ag taú le sin féin, bhí sé gláirt bhí cigmh ma is a bhí ag áirí leis na mreatanig ag trid an chéad cógad damda in aine Gearmánig ar an Eorp agus amach an sin ar áitnig sú leis de Sam agus an bhelig mar atá sé inis agus bhí sé anna dearfach faoi an bhreatan, bhí sé anna dearfach faoin gláán riga, bhí sé andearfach faoi éire mar chuid den réchtaontia agus ba patriot nó imperialist é ag anná. An sin thosaí cogan na saoirse agus faoi deire cogan na saoirse agus deire ama William Joyce ag freastal ar chláiste ag nád thart ar 9 is a 20 agus ní seach ceithre bliain 10 thart ar an am ar nó i thosaí daoine ar an scoil níos luútha nó chreithní siad níos luútha chumá i réit na léontí sin. Thosaí sé ag carú leis na Black and Tans agus the Auxiliaries. Na mhfuil sad cé hiad na Black and Tans agus the Auxiliaries nuair chreithní an chéad cógad damda bhí níos mó cabhair agus níos mó taceocht ag tastal ó na mreatanig chun leanúsráid leis an trid in éireann. So tháinig na Auxiliaries agus na Black and Tans agus iarsáidirí ón chéad cógad damda a bhí iontu don chuid is mó tháinig siad isteach agus bhí siad anna cruálach, anna Jean agus anna crua le muintir na hÉireann. Ar nó nuair a tharla Bloody Sunday I borch an crocaig sin rud a rinne nó sin rud a tháinig ó na Black and Tans agus the Auxiliaries. So, nuair tháinig siad isteach, thosaí William Joyce ag carú leis the Auxiliaries agus the Black and Tans I gcathair na Gaillimhe ar nó ní mór an muintir na háta ag ag carú leis na daoine seo ach margheall I tuairimí politiúla agus an chuí ó bhuaithí Joyce faoi gacrad a bhí arsúil, bhí sé sin sásta chun carúló. Deirtar agus ar nóí féidir lena bheith céad fan géad cínta faoin na sunraíonn so ach deirtar lína grá sé go bar mar courier agus ag dul bhád go hád spéidir ag tuairt rudí leis nó ag seoladh treachtarachtaí chuig daoine comhma agus bhí sé go bar ar son na mreataní agus fiú na unionas eile agus na daoine eile ó bhuaithí grá éire mar chuid sin réachtaontaí. Dúirt siad san ag gnám grá Joyce ró extreme agus grá sé ag carú an nummarcha leis na daoine seo. An rud is cáiliúla a tharla thart ar an am sin I gcathair na Gaillimhe agus rud thula mise faoi go minic agus mise ag fáú iníos agus tá cúpla sais buint agam actually leis an duine seo ná dúnmharú an Tathair Griffin nó The Murder of Father Michael Griffin. Dúrú an rud a tharla ná thuí duine chuig teach an doras
agus dúirt siad go raibh duine chun fáilbáis go raibh siad an sin agus go raibh nó chuir siad ceist ar Michael Griffin a maith ón an taclóm agus na last rights a thuirt nó an duine seo a bhanú ribh a aon siad báis. Ar nói mar sagad agus fós na leontaí seo sin an post atá acu, bhí ar dul ach sin an ór dhearnach a chonachas é. Agus deirtar agus rís ní féidir lena bheith céad fan géad cínta faoi sin deirtar go minic go raibh sé William Joyce ag dul chuig an doras agus ag maiú athair Griffin nó an tathair Griffin amach as an doras chun dul áit cínt in rá na Black and Tans ag fannacht leis agus chuir siad cúpla ceistir agus an sin rún roirí siad é agus dag siad é cinát I marna an sváideáile abas mé chin. Agus fiú kiloméidir nó beidir 2 kiloméidir ó an sac ina dás mise aníos tá monument agus tá 6 comórú ann an sin na leithandí seo le haid Michael Griffin. Taréis cúpla lá taréis an dúnaró tháinig duine éigen ar Michael Griffin agus corp marmh Michael Griffin ar puirteach an sin I mar agus fós leithandí seo má tá anna sin eáil le gar na Gailge tá Michael Griffin ar Father Griffin Park, tá Father Griffin Road agus neartásanna lena anam. So taréis sé seo ní ra mór an seans ag William Joyce chun fannacht I gcathair na Gailge. Bhí lán brú ar deirtar ar lína freisin agus is cuibliúm agus mise ag fáú a níos. Dúirt siad a gcónaí sa scoils meán scoil ag gláiste an náds níor chathú amach les hais expulsion ach maclain amháin tríd na blianta agus sa stair na scola agus ben William Joyce. Ach tar éis beagnaí níos má taide dhéana ribh an targran seo a hafadú níl mé cínsa an bhfuil sé sin fear. An ráf le bhí ann na gcónaí ná tháinig sé isteach lá bháin chuig an scoil agus bhí gunna aige agus gur sé seo thart ar 9:20 deire a chuid dáma sa scoil ach tar éis neartáide a dhéanamh ceapan nach bhfuil sé sin fear ceapan go ráfla a bhí ann agus níor tharla sé sin ar chorba. Ach rénos thart ar 9:20 hain dúir sin I féidirlam fannacht an seo ní bhaid ar mar chuid sin réic daontí bhí neart daoine san IRA in láilimh a raibh éirí William Joyce a chuúnrá agus ar nói ní rá gáilmh chun bheith mar chuid den réic daontí a bhí cótábhaach sin le Joyce agus thuí sé hall go sasanna. Agus sé sin is sasna thart ar 9:22, 9:23, thuaidh sé isteach I arm na mratana ach bhí fáibháin ann. Ní raibh sé ag 7 mlíon ag díos agus ag an am sin cosú lenis caiitú bheith ar bhíort a bheith 8. So tháinig sé seo amach agus thug na mratanig faoi deara agus chaisiad amach é, so arís seansa le lai Joyce chun dulteach áit éigen agus an sin gur cathomach é agus féidir lena bheith cínta faoi seo gur tharla sé sin agus tá record de sin agus choisí sé ag General Stadser agus tar sé sin dair sé mar búntar. A caiitú bheith cuimhnú ar cadmhí ag tarlú ní amháin in éar ní amháin is sasnach timppla Eorpa ag an am seo. I rinne 9:20 bhí an feisisteachas ag airí níos mó agus níos mó agus níos mó. Darí Mussolini mar cheanara na Hdála in 9:22 agus in 9:23 bhí an Beer Hall Putsch in Munich ag Adolf Hitler agus písa le písa chosí sé ag tógan níos mó cúgt go dtí an pointe inar á sesin mar cheanara na Germána. So bhí na 9:20 na 9:30 ina rá an feisisteachas ag airí níos mó agus mar rud a bhí sais mainstream ag an ná. Agus bhí lán sim ag Joyce san ideology agus sa smuoine seo maidir leis an feisisteachas agus duine amháin a bheith acu mar an cheanara agus fiú mar ag an dún leithandí seo sa soci. Bhí sé seo ag airí mar rud níos coitianta agus rud ina rá daoine ceappa seo an todhchaí agus seo cad a bheith agin agus cad ba ceart a bheith agin sa todhchaí. In 9:30 thosaigh sé ag obair leis an British Union of Fascists. Oswald Mosley sin an lad ar rá mar an cheanara nó an líder den grúpa seo. Agus fun fact an seo aon duine bhí na géisteach leis an budcréile go minic ba is agah se ghfuil mise im a fan war gen Formula 1 agus go minic fécantir gach rás agus gach deile. Well ar fear blianta trí to nóchaidí agus na 2000s bhí Max Mosley mar cheanara an FIA agus sin an Federation of International Automobile Sport
agus F1. Bhí sé sin mar an Supremo an ón Bastia Formula 1 agus sin Mac Oswald Mosley. Agus actually, bhí Max Mosley posta le Diana Guinness agus yes, sin duine ón Clán Guinness. So, ag dalar ashuig an scale sa small worlds na connections seo agus na ceangalsaí seo a bhín idir daoine an difriúil ón chéile agus na ceangalsaí a bhín idir na daoine seo agus fiú ma héal hain agus mis an seo ag labhairt is a bhfuil i 2000 is a bheith sé. Ach, I written níd ag trochadí, bhí Oswald Mosley, bhí William Joyce agus the British Union Fascist I géirí an rud céan a dhéanamh mar a tharla san Idal agus sa Ghearmán agus I géirí cuacht a hógáil agus grúpa war a hosú agus military uniforms is chuile deile ach nar tharla sé. Tá túnán a lán rudí rá faoi stair na mratan agus rudí beidir mícheart rinne siad ach rud éigen a rinne siad anna bhá agus orintanta gin daoine dearmad ar seo rinne siad jobbíntach maidir leis an fascistachas a cheachans I rith na níd ag trochadí. Mar neartát san eile timppla Eorpa gus len seo sa Spáin le Franco, Mussolini am hálann sin san Idal agus cumála sin sa Ghearmán le Hitler agus fiú sa Rúis. Ní fascistachas a bhí ann ach sais one leader, one power a bhí ann. Rinne si jobbíntach maidir leis sin a cheachans. Now, I rithna níd ag trochadí, bhí Joyce Porteach an lán agódí agus tridian agus rallies agus gachra agus bhí lán anti-Semitism ag buint leis agus bhí sean cosúil leis na Nazis hall sa Ghearmán ach ní rá an success nó níor airí lo chun an éocht céine a bhaint amach. Tháinig neart dlíana isteach I rithna níd ag trochadí chun Joyce agus an grúpa seo a stopú agus chun cos a chur ar rudí cosúla seo agus ar nóí níd ag trochaní thosaí an dara chugad damhanda agus ní rá aon seans chun na fascistig leanúntrái sa bhratan ag an am sin mar bhí an bhratan ag trid in áid an fascistachas ar an mórín ar an European continent. So, díreach ribh a thosaíonn an dara chugad damhanda thug Joyce faoi deara listen, má tá mis an fannacht an seo cinnte go mbeidh muide mar na enemies agus ní bhaimid an fannacht an seo seans má go gurfaí sa frisún mé agus caiimid dul agus tá méid an dul cé go bhfuil mé anródul as a bheith imar bhreatanach agus cé gur íhanlam improcht na bratanas chuile eile an rud atá níos tábhachtí domanis ná an fascistachas agus tá méid géirí dul go dtí an Ghearmán a bheith mo chónaíonn sin agus carú leis an glúiseacht seo. So, cúpla lá ribh a thosaí an dara chugad damhanda thuaigh sé go dtí an Ghearmán agus thosaigh sé saol nua an sin. Bhí sé Merlin agus just trí cóthharlú nó sáid coincidence chas sé le duine éigen agus tar siad buchirteid teachta seach agus audition a bheith ad le maidir le a bheith ag labhairt agus ag labhairt ar an radio. Rinne sé sin agus cé go raibh slide an donna ar an lá a thuaigh sé isteach dúirt siad you've got the job agus is féidir le tús chuir leis I gceann cúpla lá bhí sé ag sáid broadcasting house. So, ar an séú lá míbheán bhór níd ag trochaní agus ní raibh sé seo ach trí lá tar rééis don chogu a hosú. Rinne sé a chéad chréaltóireacht nó broadcast rinne sé I méarla é agus bhí sé seo an na tábhachtach ar nó é mar okay, cé go raibh a lán ordaí ag Hitler agus Joseph Goebbels agus Himmler agus na daoine seo. Ní raibh siad san in an béarla labhairt agus ní raibh na daoine assassina, the enemy mar a dearfá, ní raibh siad san in an Ghearmánis a thuiscint. So bhí sé fíor hábhachtach chun rud éigen a chruthú I méarla le hainnig Ghearmánig ionas go mbeidh siad ná an propaganda sin a cheolú chuig Sasanna. Agus ar nó éigen an príomh bailach chun cumarsáidí dhéanamh idir gá áit bhí sé sin tríd an radio. Ní raibh telefísí an sin ag an agus thug sé neart mar rilí chun rud éigen a scríomh agus é cheolú agus é chló I pápar nuacht an beidir in áit éigen eile. So bhí an radio fear hábhachtach ag an am seo. Agus ri, níd ag trochaníos, níd ag carcha, níd ag carcha hain, thosaí Joyce ag déanú na chréaltóirí seo, agus seo clip beagdait, agus mar dúirt mé ag tús an episód seo, gléich an Ghearmán, gléich an Ghearmán, gléich an Ghearmán, thosaí sé sin I gcónaí leis na focail Germany calling, Germany calling, Germany calling. So, seo clip agam dit agus is féidir libh éisteach le buganí de William Joyce nó Lord Haw Haw. Germany calling, Germany calling, Germany calling.
one would describe as the height of cynicism, the message sent by the First Lord of the Admiralty to the captain of the British destroyer Cossack, congratulating him on his gallant rescue efforts. Only a person of Mr. Churchill's mentality could congratulate anybody, first on shooting unarmed men, and secondly, on flagrantly violating Norwegian neutrality. So sin go Lord Haw Haw, níl sam ultwanan in blas éireannach a chlostal sin, ceapam orinthe le cúpla focail an seo san siúd tá beagnaín blas éireannach béidir na bhí sé ag créalú, bhí sé ag déanúireach tan labhairt níos mó le blas sasanach, níl sam ní féidirlinn a bheith cinnte agus ní bhaimiid go dó cinnt an ráise sin an chuí a ráise sé ag labhairt de an á fiú tíomh mu den radio, ach cé gur sé beagnín seafóideach dearadh sé mar rud ag an anna mhór is sasna. Thosaigh cúpla duine ag scríomh faoin lad seo agus Lord Haw Haw sin focail nó teadsail a thug siad le haid grúp agus neart daoine difriúil ag déanamh an job seo sa chearmán ag labhairt sa méarla agus ag créalú a méarla ón nearmán ag seolú an créalú seo go sasanna ach tar éis cúpla mí dan an teadsail sin le William Joyce in áit na lads eile agus jairí William Joyce mar an go is cáilúla maidir le English language propaganda ag teacht ón chearmán. Now, is sasan a bhí sé, and I quote, discouraged but not illegal to listen to Joyce's broadcasts, agus bhí sé tafadú a Berlin an sin átaigh an congrach le hamburger fa tamil an sin in Luxembourg, so bhí sé dul timpeall Nazi Germany mar bhí sé ag an am, agus a créalú ó átainna difriúil ach i gcónaí ag seolú an créalú seo trasna beidir an long wave mar bhí sé ag an am chuig sasna. Propaganda céad fan géad a bhí ann bhí sé gcónaí láirt bhí cé go mád sa bhí an chearmán agus grán chearmán chun an coga a bhuachant tíbhaiste de cúpla mí agus sáis píc níd ag caracha agus píc gearmán ag déanú go hionntach sa cogu agus landíine ag éisteach le Joyce, bhí thart ar 6 mhilliún daoine sa riach daontaithe ag éisteach go réalta le Joyce, agus bhí níos mó ná 8 milliún daoine ag túúnát isteach ó am go ham. Rinne siad survey ifigúil sa riach daontaithe agus ná gin dermid in rá 6.7 milliún daoine ina gcónaí an sin cosúla mar atá inis beidir gra sé thart trocha nó 4 milliún fiú ina gcónaí sa riach daontaithe ag an am. So bhí nach gach duine is asna bhí is acu cé a bhí ann agus bhí de géisteacht leis an go sin go minic nó ó am go ham ar a laiad. Mearí beag just I má dat géisteach leis agus dat bhí gur níos mó cosúla le Gaeilge Weekly ná in dermatantol go patreon.com/learnirishonline agus tréal sir in asca a hosú ar Patreon. Tá neart strahanna a gin hallan sin léiríis, éisteéis button nó cho ag astrú smuintí saharn, bonus episodes Gaeilge Weekly cumma agus gan nátá sé mar an nát is fear chun 4 fios chur ar do chuid Gaeilge agus chun Gaeilge úsad gach ile lá. Patreon.com/learnirishonline nó tá an dul chuig Learn Irish Online ar an app Patreon. So cécóh éfachtach is a bhí créalú William Joyce nó Lord Haw Haw mar chliú ar ag an buinte seo. Well, ní féitilinn a bheith céad fan géad cínsa arís, I mean, na léondaí seo deirtar go minic grá sé beagnaín seafóideach agus a figure of fun agus ní ra mór an daoine sa riach daontaithe ag tógáil Joyce in áiríre. Ach, really tá sé anéis go tháinig sin rá níos mar tá is agin ar nó I chail an chearmán an cogu agus for an chuid móid in na lads agus le Hitler agus Himmler agus Goebbels agus Joyce a hín for siad bás díreach tar éis an cogu nó ag dearú an cogu. Ach, ní rá sé cóis go tháinig sin rá in níd sé caracha. I mean, hart ar níd sé caracha bhí cuma ar grá an chearmán chun an coga a bhuacant agus side story an so I gceann san na chréaltaí dearan William Joyce grá sé go grán garman ag déanú có más sin agus bhí sé mar chuid nám sin inará sé sais inevitable nó gur cuma ar grá sé chun tarlú grán na chearmána chun dulasteach go dtí an bhreatain agus grá sí thon an chugad seo a bhuacant agus an sin leanartráid go héireann dúirt sé I gceann san na craoltaí they should spruce up
Ballybrit racecourse for the Galway races and even possibly put the Galway races back to September because Mr. Hitler himself would love to attend. Now, ní rá mór an ólas ag William Joyce faoi aon rud, ní rá sesin ag leabhart lá le Hitler nó aon duine I rialtas na Gearmána, so cíns nach rá is aige agus chans má nach rá aon clú ag Adolf Hitler cad a bhí ag eis leis na Galway races ach dul creidsa chun smaoinú gur daoine tríd an rích daintia beidir grá agla orthú nar seoí mé mad san amórc go mbeidh na Gearmána an seo agus go mbeidh muide go héfachúil mar chuid an Chearmán agus bhí de géiste leis an lad seo ag leabhart faoi Rásí na Gailge de Galway races agus Ballybrit agus mar sinse agus sin rud a dúirta I gceann de na chuirtaí ach cartar an am sin níd a carcha íon bhí cum ar grán Chearmán chun buchan tá so mátá ag siúnal teach ag an am sin cai sé bheith ar a laid beagnaín unnerving ag éiste William Joyce ag leabhart faoi ce go más atá na Gearmána agus níl sé cosú leis an léithní seo ina bhfuil sé éasca chun propaganda a eáil agus just tadhain an beidir cúpla fointe difriúil ó nó seicíon ó cúpla fointe difriúil ar lína ní an mór an ólas agus mór an fointí le fáil ag an. So beidir tá sin níos éascanis chun féchann siar agus rá seafóid a bhí ann agus figur a fáin is gachar deile ach ag an am cinnte gur an nearttaíine agus bhí agla orthú chomh maith faoi seo. Now, ar nói chas an taide beagnaín I ri an chugad bhfuil beagnaín chas an taide go mór I ri an chugad go háirithe in níd ag carcha níd ag carcha héin agus ar nói lean Joyce a rá ach ní rá an buil céine go dtí níd ag carcha cuaig agus níd ag carcha cuaig bhí sé sular le feicáil go rá na Breatanig chun an chugad bhuachan agus grán na Gearmánig chun cailins. Rinne sé an creiltú déarnach ar an trochu lá mí bra níd ag carcha cuaig an lá céine a fór Adolf Hitler bás nó chuir sé lámh ina bhás hain agus seo clip den final broadcast tá sé an sular le héisteacht go bhfuil sé ar meisce ní amháin ar meisce go bhfuil sé go mór ar meisce agus go bhfuil éiste the walls are closing in agus go bhfuil sé chréitnithe don Chearmán agus dearann sé sa clip seo go bhfuil sé chréitnithe an Chearmán agus níos mó na aon rud eile dearann sé listen we've lost but how are you guys going to protect yourself from the Soviet Union? You know, we're going to be the ones who are on the Eastern Front will protect you from the Soviet Union. So it's the last card being thrown. Ach, ar nói, ní Harlín sa sin agus seo an creilú déarnach a bhí ag William Joyce. Beg you to realize that the fight is on. You have heard something about the Battle of Berlin. You know that there a tremendous world-shattering conflict is being waged. Good. I would only say that the men who have died in the Battle of Berlin have given their lives to show that whatever else happens, Germany will live. And therefore I say to you, in these last words, you may not hear from me again for a few months. I say, es lebe Deutschland. Heil Hitler, and farewell. So tar éis sé sin agus sesin beidir le póit mór an lá ar gcionn thuí sé go trórán na Danmhairge nó áit annach chungarach le trórán na Danmhairge agus bhí sé in hiding an sin ar nó a láinte na daoine sú le Hitler agus Himmler fuair siad bás díreach ag deire an chogu nó beidir lá nó go tar éis deir an chogu ach bhí Joyce cear go leor ar feadh cúpla seachtain ar éon ó sachan sin ag deire mí bealtain ar an óí bhína the Allied powers an seo agus bhí arm na Frank agus arm na Bratan na timppla na Gearmána sais Manning gachat agus just a bheith Cormac nach aon rud tantarlú
Agus láháin bhí Joyce mu isúil agus thosaí sé ag labhairt lead ó arm na mratainna. Bhí sé seo thart ar Jeremy mealtainna 2000 nídeag is a carcha cuaig. Agus thos siad ag labhairt le céile agus bhín lead ó arm na mratainna bhí an sáidir seo inán an go a ahann agus dúirt sé, tá rud ag an sáis familiar, rud ag an cosúil maidir leis an mlas sin. Agus margheall ar an sais nasal tones a bhí ag William Joyce a tháinig an trid sin a bhí aige agus sesin ina chónaí i gcathair na Gaillimhe blianta roimhe sin, bhí sin an rá sin nó ceapam raon ó sin go William Joyce. An ráflótáin agus an scéaltáin nach chuir siad ceistir, listen, passport please agus papers please, agus bhí pás bréagach ag William Joyce ina fóca. So thuí Joyce chun an pás seo a thógáil amach, ach cheap siad an ceap na seidirí go raibh sé chun gunna a thuirt amach. So mar ealar sin tíorcha an am sin rinne siad agus scuilú sa tóna é. Agus ar nóí bhí sé gcuirtaí an sin agus bhí sé an seici an agus dúirt siad seo William Joyce tá muid cínta gur William Joyce agus Lord Haw Haw atá agén an so. Go blá in dhé sin, thuí sé ar ais go sasanna, agus bhí tríal an award, tríal le haid treason, ach bhí lang conspóid leis. Cén fá, well, rugús na stáidéntia é, agus an sin bhí sé an éireann, so ní rá actually aon buint díoch aige leis an réagdaintia. Ok, bhí éire mar chuid an réagdaintia ag an am, ach ní rá pás ceart bratanach aige. Fuair sé pás na blianta roimhe sin, ach bhí sé ag insins bréige chun an pás sin a áil. So ar nóí muna bhfuil tú i mar siránach tír éigen í féidir a treason í dhéanamh in áid an tír sin. So actually bhí an conspóid ar an tríalagus bhí cúpla appeals agus gachar deile, an bhfuil sé seo treason agus cinnte mátá simad sa delíad a sin anna simúil mar cás agus an rá beidir ar technicality an rá sé actually neamhcheantach nó an rá sé sais ineligible chun a bheith ar tríal sa réachtaintia beidir níos fearr a bheith ar tríal in éar an nóáit ag an eile timppla da sa stáidéntia fiú ach sa deir dúirt siad, listen, támad chun an lad seo a chur chun báis agus i nídeag carcha sé agus sé sin trochaní nó carcha bliain díos churú chun báis é agus bhí sé mar cheann den na chuoine déarnach chun an Dead County áil le haid treason i Sasanna. Crocu é in nídeag carcha sé, so he was hung an bhliain sin. Ach níd ar an scéal bhí ann, mar churú in unmarked grave é in nídeag carcha sé díreachnach leis an brisún ina rá sé ag fánacht i Sasanna, ach agus tá sé seo beagnaí aisteach ach bhí iní aige darbh anam Heather. Agus bhí Heather a géirí agus rinne sé nó bhí fiocht seici i rit na blianta tar éis sin i rit na 50 na 60 na 70 bhí siise a géirí go méid sé ná curp William Joyce a thuirtrás chuig éireann. Cé go raibh Joyce ar a héal faoi éireannach agus ní rá sé géirí a bheith ina éireannach, cé go raibh sé an na bhródul a bheith mar hasnach agus bratanach agus cé go raibh sé go chun an gafa leis an fasistachas dúirt siise go méoch sesin a thathar i géirí teachtarás agus a churp a bheith fáca aige in éireann. So tréis neart blianta a bheith labhairt faoi seo agus beagnaín back and forth scoileadh eile sa bhliain nídeag 76 tháinig an coffin agus tháinig curp William Joyce arás go Gaillimh agus churú i bóthar mór cemetery é an áit céanna in bhfuil Lady Gregory agus a lán daoine cháúla eile ó iarthar na hÉireann agus fós tá sé ann an sin. So aine a bhí ann ag an sports grounds an áit ina mín Connacht ag immert rugby in Aillimh tá bóthar mór cemetery thart ar 200 méadar nó 300 méadar ón sports grounds. So an chéadar eile agus tusa ag féchant beidir ar an telefís ar chléthe an sin nó fiúman tá tú ag an sportsground ag féchant ar na Greyhounds nó ag féchant ar an rugby ná in dearmid gohfuil an Nazi propagandist i méile is cáúla ó ónna Ghearmáin agus ón darchugad damhanda gohfuil a churp cúpla céad slat wetse. Sin an scéal William Joyce, sin an scéal Lord Haw Haw.
Bhíar me lá taide a chuirteach chun an scéal so a dhéanú tásúlam go na sonraí ceartas tásúlam graman an iad a chur le céile go má. Ach do chredún smaoine gramise a rís sa corridors céanna agus sna seomraí céanna sna seomraí ranga céanna inará Joyce na bliantó hen agus bhí cúpla pointe eile actually is as barna mai hen gun na Gailge agus tá cúpla scéal feiceán a déireann go raibh property nó go raibh cúpla teach ag na Joyces I mar na comhma a rís ní ra mé an bheith céad fan géad cínsa faoi sin ach tá neart nascanna agus tá neart ceangaltaí le aine as carth na Gailge le William Joyce agus fós churp an sin agus chur an churp an sin I 1976 trocha bliain tar éis a bhás. Scéal do chreide tá súlam gur bhain sibh taithneas an episód seo dear an lá daoine lom ghfuil siad gur níos mó episódaí cosúla seo beidir rá in jo beagán ró history heavy agus tá sam le neart daoine léon simachú sa star ach leúna dé bhain siad taithneas agus mátá aon asúlas agah ar na episódí seo tá lán sás tá hon is sin a chlostal is féidir le teachtarach dágáil mátá tú géisteach ar Patreon sna comments nó fiú teachtarach dearach chuigam Muna bhfuil tú ar Patreon ná gin dearmaton tríal siar an eisce hosú patreon.com/learnirishonline. nó má tá tú géisteach ar Spotify, Apple Podcast nó iná telas féidir le rífos diola bhuigam ag liam.learnirishonline@gmail.com. Míle buchas as a bheith ag géisteacht seo Germany calling nó Germany signing out is féidir na ará Spain signing out beidir ba cheartdom ará. Le me libh ar is an tachtain se thugan míle buchas slán agus bannach.